Udah gua nyapu dah. Enggak. Oh. Nih gini. Ya, lu mah nyapu mah kerjaan berat, lu gua yang ngerjain. Lu mah bosan, gua yang ngerjain sendiri. Biar rupanya buat gua sendiri. Biar rupanya gua sekalian buat gua. Bang, lu jangan sakal gitu atuh, Bang. Nah, gua lagi mikir amat gua yang lu. Tahu lu, Bang, biasa gua lagi mikirin gua butuh duit, Bang. Kita ngerti. Apa di sini, Bre? Jangan bohong aja lu ya. Kasih. Gitu gue beli joran, beli sempak, mata kail, orang baru. Urusan soal gue berhenti lo. Gue yang di sini. Nah. Gue dulu baru pel. Ya. Kenapa lu mau bilang dari tadi sih lu? Nah, capek ini gua. Itu baru dikasih tahu Pak Ustadz tadi, Bang. Aduh, gua udah pada ngertak begini. Lu kan tahu gua bisa bikin musola. Lu kan tahu gua bikin musola, Pri. Udah, sekarang lu kenapa sih, Bang? Gak bisa kerja, nggak bersihin rumah majelisnya. Nggak bisa gua. Biar gua aja yang bersihin semua rumah majelis. Mau Pak Ustadz ya. Sekarang lu semua tukang gua. Udah nggak salah ini, Mas. Tidur kali tuh dia mah Pri, kecapean Pri, kerasan. Jembatan Pinang. Lanjut. Iya. Telepon dulu. Patokannya ya dari Ketua Putra masuk ke Ustaz, maaf Ustaz. Teleponnya pakai Bang Mahfud. Iya. Si bengong. Si Abdul. Well, and action. Ini bener ya, Bre, nih. Enggak salah lagi. Nah, cing ya, lu jangan senyum, cing. Lu kelihatan, cing. Yang penting kata sih. Kayak iya, dong. Ada nasi ya. Ya, and iya, ya Allah. Main deh. Ya Allah. Keep roll. And action. Ya ampun. Kan dulu. Ketawa. Bre, ini bener, Bre. Jangan sampai salah lagi, Bre. Ini nyesa gua lo. Bener ini mah, Bang. Tuh, pelangnya tuh. Majelis Ta'lim Nurul Falah. Nggak salah udah ini. Sudah tidur nih, tidur kecapean. Yaudah pindahin ah, ribet ini. Tidur tuh. Aduh, tuh kaku bener. Kayak pakai payung. Woi, awas. Woi. Cut. Lu jangan ketawa. Ya, Bang. Dia tadi aja ketawa. Dia normal aja bisa. Udah. Cut. Aman ya, audio ya. Audio aman udah. Udah bagi rata ya, rata. Kayak gini, udah beliin baju buat lebaran, Pak Ustadz. Sama saya juga udah ngasih sama saya. Iya, di sini juga udah habis, Pak Ustadz. Aduh, pada tega bener lu semua lu. Gimana ini, Pak Ustadz? Ini saya tunjukin aja, Pak Ustadz. Boleh nggak saya tunjukin aja, nggak apa-apa.